A ari a noddii lan Binatu. A kaarijo mi waddiri ni, mo faala ma produisude. Min ma e, si tawi on faamondiri, hinaa ella, an e makko si on faamondiri. Parce que piiji ɗin fof ko anna ɗo ko sabu. Min haray ko an woni lan pooɗude naɓaa ton. Si on faamondiri, hinaa ella, haray lan iwri ɓaawo ma. Parce que kala ka naaduɗaa lan mi naatay. Eyoo. Wata mo wi'a ɗum banu Adama wo banu Adama goy. Kala ka ukkuɗaa mi ukkoto, ta gooto feetu huɗe haa inna ɗum wonɗo wo wonɗo. Mo bee yo suɓu mo haalanta ɗum. Parce que ɗum ko haala njana goy. Jaka non kadi ko neɗɗo fow haalantee ɗum. Min ni min sa haala, si on faamondiri, mi alaa problème. Mi yewtida e équipe am. Mi ari, mi haalani ɓe. Immitiɗaa kadi wiiɗaa lan ɓe yewti, ɓen ton ɓe fotti, jooni yo équipe uji ɗin ɗiɗi jooɗo yewta. En faamondiri. Combien de fois? Combien de fois miɗo noddude ma? Combien de fois miɗo habbi programme? O woye, an o mi heɓirtaama ɗum non. Jooni non nde ñande mi yehi mi fotti e manajeejo on mo wi'aa ko patron ma, patron weccale, hara ɗa anndi ko woni woni nder ton, patron. Ayɗa hersi hoore ma ɗum, patron an. Wo ko patron an. Hara non hiɗa anndi ko woni nder ton kon. Sa yalti yaasi hiɗa anndi ko, si ɗa nder hiɗa anndi ko woni nder ton kon. Sa yalti yaasi hiɗa anndi ko wowlataa kon. A anndaa men fottino. Mi layee ka studio ko ton men fotti. Na kanko de, astafirullah, mi fotti ko manager makko. Mi ƴetti numéro makko on. Men noddindiri haa o joni la numéro makko kanko patron ma. A hersi patron ma. Men yewti. Min e kaarijo hara ni no lan programme. Ni. Min kono mi habbike on haa mi ronki, min e équipe an min noddi haa mi ronki, min heɗitike on haa mi ronki. Mi faamaali kon. O wila, ah, ok. Je vais parler avec elle. Min ni awa. Min mi anndaa ko an laamii ton. Min mi anndaa sa jaɓaali mi faamondirtaake ton. Min mi anndaa ko an dirisata ton. Anndi min mi anndaa. Kadi ko an woni lan, an haalani lan. Wonde ma ɓe besoin yan. Min hari min mi anndaa ɓe goy, min mi yahataa goy ka maɓɓe. Hay, si naa e hoore laawol men fottata, men fottata, parce que ɓe arataa kam, mi yahataa ka maɓɓe. Lien fuu salaa ko ñande. Ila ñande no woni no yewtiday e maa, ɓe yiltitoo e amen, hanka rewetee Alla ɗoo. O'o, mi naadii juuɗe koyɗe menen équipe amen on mi ronku faamude. Hoore binday fus. Jooni non, naa ɗum non fof ko metti lan. Ko ko tawi kon d'ailleurs an, mi yahay ka maa mi ñaama, mi yahay ka maa mi yara, mi yahay ka maa mi waaloo, mi yahay ka maa mi wowli non. An melle a aray ka an, aɗa anndi ka mi hoɗi. Jooni baaba, si tawi mi yo mi siiñu ka label ton jaka hawranaali ma, ko honɗum haɗi ko wowlanaa lan, hara a yanngaali lan? Gasi ɗa waawnoo kadi accude ɗon, hara a wowlanaali lan kadi. Kono mi yaha haa mi gayna, tefaa lan kon ɗoo woni annde annde, min nama, a, e Binatu, ko honno sonndiyorɗaa fii yo album ma? A ronku waɗde ɗum haa jooni. Anndi piiji ɗin no yaha tun. Min ma, a, jiwo, piiji an ɗin no satti, no teddi. Yee. O ƴetti numéro o jonni lan, woni noddu ɓee ɗoo. Ɓee ɗoo no moƴƴi. Wanaa waɗay ɓe dey piiji kurtu kurtuure. Mais hiɓe mari duɗal njanal, so yewti, a sooday piiji naɓaa. Ɓe waɗana ma ton toraare, ɓe jonnataa ma goɗɗum de. Kamɓe naa de waɗugol piiji kurtumu kartamaare, ɓe jonna ma, ɓe nan ɗoo yaru ɗum ɗoo, haɓɓo ɗum ɗoo looto. Kamɓe naa non. Kamɓe ko yaa soodu piiji, fawaa ɗon mbuuɗi kala ko heɓuɗaa, naɓaa ka duɗal leer janngeteende. Ɓe waɗana ma toraare, taaliba waɗana ma toraare. Binatu ɗum no moƴƴi. Mi hendi numéro on, mi noddi ɓe, min yewti. Ñande wo ñande miɗo habbii tun, min yewta. Ɓe innammi jooni ko honno golle mon ɗen yaarata, ko honno hendorton golle mon ɗen. Jooni golle honɗum? Min na an, min an ko wiiɗaa lan ɓe jonnataa goɗɗo golle. Ko yaa soodu goɗɗum naɓaa ka duɗal ɓe waɗana ma toraare. Min mi annda. Ñandoɓe nan ko noy ndorto golle mon ɗen. Soferɓe ɓen on no si tawi jonno soferjo. Min na bela mi noddita yo. An a wi'ii lan min, ɓe jonnataa goɗɗo goɗɗum, ko yo min yo mi yahu ka duɗal, maa mi sooda, mi jonna ɓe, ɓe naɓa ka duɗal, waɗee toraare Alla. An ko ɗum wi'uɗaa lan. Jaka a anndii menen e ɓeya, parce que équipe an on e ɓeya yewtii haa min faamondiri. Ley ɗum ɗon a anndaa goy. E kadi hay ɗum ɗon si ɗa anndunoo kadi a bonnayno. Jooni non, ɓaa a humpitike Alla waɗii on ɗon maison, an ko Alla tagu ma, an taguɗaa on maison ɗon. An Alla tage, an taguɗaa on maison ɗon. Hay gorko si naatay ɗon ko maa anndaa fii mum, ajanallaahi e debbo si naatay ɗon. A faami? Menen men anndaa. Ɓe lanndii lan haa ɓe ɗon kono mi hendorta golle an, kono mi hendorta golle an. Awa jiwo, vocal ma mo naɓanɗaa ɓe on, ko yewtuɗaa ɓe kon, foppu milan jogii preuve ji ɗin ɗoo. Yandi fii Alla wallee lan. Hari mi sikkaano ɓeya soobinoto. Jooni non ɓe soobinike. Ko ɗon non heɓay mi. Golle an ɗen ko ɗon woni e marsude. Ɓen ɓe wallii lan, ko ɓen walli lan. Ɓen ɓe tambitike lan moƴƴa. Jooni non so o yehii ɗon, moodi o yaha nokku goo ɓay yaasi on no ɗuuɗi, ɓay aduna on no ɗuuɗi. Wonante goy ŋalaw, so a nanii miɗo haalde ɗo, a ndaarii le a tawii ka hunduko maa yalti. Wonante ŋalaw. Wonante ŋalaw. Awa hey, maison hinaa kaakande tun. Maison hinaa kaakande tun. Mariyama accirni fenugol e yeeso yimɓe ɓen, inna hiɗen weldi, hiɗen naɓidi, pititi, patata, hara hiɗa anndi ko ɓernde tooke ɗen ngal lanɗan. Mariyama si kaakande produit lan, ko honɗun an pesata ma? Mariyama kaakande produit jelo si yiidu ɗum. Mariyama kaakande son seedi ma sa acciti yimugol ma si ɓe acciti ma ɓe produit en jelo si ɓe accita golle maɓɓe ɗen. Jooni ko honɗun mi faala anndude, ko honɗun an haalannoɗaa lan? Parce que min ko an haalani lan fii maɓɓe. Min mi anndaano ɓe de, ko an haalani lan fii maɓɓe.